on. Sai botoon omak na naung janda. On ma imana ni. Anggo paniauma i na buku i nian, sai hera na pelajar betul-betulan do. Ai aha do inong sai joujoujou ma au, joujou sahali nai. Togel. I. Togel, oi. I. Togel. Ihur. Ndang mangkuling mikna. Unang sai jamai na so sijamaanmu. Asing ho. Diboto ho do na mata i lampu listrik. Bege jo na mata i listrik. Na patingkos songon on do, songon na lari saotik. Ba unang patudu-tudu. Iboto ho i do na mata i listrik. Tes. Amang, tahe ngeli ni Dolok Sanggul on. Turi-turianna ma di au. Sadia on angka ningkangku? Sai bukai horokmu, muap bau jengkol. Holan na jengkol allangonmu. Jadi boto ho do na mata i lampu. Irok ni anak boru do au martabuni. Ai na godang nangkin angka longgur mangkuling. Oh gitu nimmu, pabaes-baes ho. Pantak so na malo do ho marbahasa Indonesia. Bah, memang malo do bahasa Indonesia. Alai boto ho do? Ho ma jo marbahasa Indonesia. Apa dong sih? Molo apa dong sih, lapanan molo bahasa Batak, padao parmaraan. Emang na malo do ho. Bahasa Indonesia on ma jo puas-puas tu duru. Puas-puas tu duru. Molo bahasa simpel ni on, bahasa Inggris ma hubaen. Molo tu duru berarti open cup. I do ate. Memang luar biasa do ho. Jadi iboto ho do. Mulak au sian sikola, jago do nilaiku, periksa ma jo. Anak-anak do mardege, binnu dege son. Beh. On do nidokmu jago. Tengok dulu ya. Matematika, agama, olahraga, keterampilan. On didok ho na jago sude putih lima. Ai dia do huperjuangkon do putih lima torus. Kenapa anak mau togel? Ai kan selalu didok oma, merah tambah berani, tanda berani nimmu. Jadi hutamiangkon do asa putih lima torus. I do ate. Ba i do. Jadi memang merah tanda berani, memang berani diperjuangkon ho. Huperjuangkon do i di soni. Ena buana ma main ngopi gimana? Gimana? Pele hono. Pele. Laho mate mo. Laho enggak lunas o. Ingkon mangalualu au tu bupati. Baru tu bupati. Asa isunat do. Lok pe taho. Lah mate tempat pe mau lo demi ho. Di soni. Di son maradian. Ndang cocok di ho. Boasa? Ndang ulang mangkuling. Pe ma jo, jolo testing. Halo. Pas do nian. Halo, nimmu alai pirpir rokok. Asa molong do tijur rai. Unang si madede. Halo. I do tong. Jadi memang i do pengalamanmu selama sikola. Ba i do, putih lima i huperjuangkon do i. Hape jajanmu torus 10.000 tiap hari, keterampilan, les nimmu. Tu aha ma hepeng 10.000? Main PS nga habis i. Ingkon botoonmu do dirimu da togel. Alana omakmu kan bapakmu ndang adong. Ba i ma. Berhoi-hoi holan pasingkolahon ho. Hobiku mar-Facebook do, ingkon adong pulsa. I do ate. Ba i ma. Ise ma nangkin tu ho monitor hona? Au anggo ison donganku mar-Facebook boru mamora. Au anggo ison boru mamora. Au anggo na olo tu au. Ndang adong. Adong do nian i pudi. Ina-ina alai naung lobang on. Ai memang asing do on. Gelleng do sasaran ni on angka bagian ina do. Ina-ina pe taho olo na mau inong. Asal ma mangoli au. Bah, i do ate. Ba i do. Jadi memang ina ma jalan terakhirmu. Umalo do ina-ina mambuat roha. Dalam segala hal ate. Ba i do. Memang anggo si Togel on, anggo soal puding on ndang na so godang hulean. Tiap hari on minum susu. Ba i do da. Susu ni aha, horbo. Susu ni lombu. Jadi na mangalo nuaeng on terakhir on tu au on. Naung sering on manginum susu ni biang. Alai molo na sikola do ho? Marsikola. Hutes ma jo ho. Ba huboto do sude mata pelajaran. Aha do bahasa Indonesia ni? Bahasa Batak ni simanjujung. Simanjujung. Olo. Ba ulu. Beh, memang boi do ate. Ba i ma. Aha bahasa Batak ni baba? Simangkudap. Simangkudap. Bah, memang malo do. Karena boha do nian guru na putih lima, namanya malo do nian. Ba i ma jagona, aha do pe sungkunonmu? Aha ma bahasa Batak ni? Tangan. Tangan. Molo mangalehon hepeng, on do manjalo kan? Berarti simangido. Simangido, bah, jago do memang. Jago do kan? Aha ma bahasa Batak ni? Bahasa Batak ni aha? Bahasa Batak ni bahasa Batak. Au bisa mangalusi aha bahasa Batak ni hae-hae ninna. Ai ho tor na porno i do ho torus. Bahasa Batak ni hae-hae aha? Hea-hea. Bah. I ma. Alai boi testing au ma. Ba testing ma jo au bahasa Batak ni pahat dia segala macam. Aha bahasa Batak ni dugul-dugul? Dugul-dugul. Guldu-guldu. Jago do bah. Alai molo sidap hona dege do nokko bereng ma. Aha ma bahasa Batak ni tobu? Sitarupon. Beh, ngeri. Jago do au. Jadi, asa iboto ho, anggo ndang, molo bahasa Batak ni mata tutu iboto ho. Anggo huboto do. Aha? Simanonggor. Beh, jago di mana te? Aha bahasa Batak ni igung? Igung. Molo na gak maolo. Aha do igung ate? Simangunsong. Ba i do te. Alai aha pe porlu testing on ma. Alai on do mangunsong on mamon. Ai dia do hamu. Iboto ho do? Aha pe huboto do bahasa Batak? Bahasa Batak ni aha? Hutes ma jo ho. Olo. Aha ma bahasa Batak ni menjelang maghrib? Menjelang maghrib. Menjelang maghrib. Ayo lo, ayo lo. Mate kutu lo. Ndang mungkin au anakku manesting au ate. Alana ninna dong ko, ninna dong ko. Ba i do, ndang iboto ho. Nang pe partuhung secara kebetulan. Maghrib. Menjelang maghrib. Gampang. Aha? Mangkuling sese. Apalagi? Jadi boha do molo so sese huta i? Mangkuling sese, ndang olo nimu. Olo. Mulai ma imana open cup. Oh, i do ate. I do tong. On ma jo na maol. Apa? Aha ma bahasa Batak ni tonga borngin? Tonga borngin. Olo. Mandagi. Tahuak manuk. Tahuak manuk ma ho. Tahuak babi do. Tahuak babi sarupa nama i. Alana manuk itu do babi. Oke, apa lagi? Aha ma bahasa Cina ni sayur mayur? Bah, ai memang au anggo kan, au kan omakmu Malvina Sincon Li. Artina aliran Li do au, bagian jurus menjurus sayur ni mayur. Baik. Gampang. Aha? Sayur mayur. Olo. Capcay. Ah. Ai anggo. Jadi, inong. Ai. Jadi. Togel. Au nang baen so mangalusi au. Togel, oi. Jadi sabotulna, ise do bapakku na Malvinas? Ai ho na boha do ho? Sesuai do kondisim. Ndang tung sai boto ho mirip tu dia ho. Ai masa do ho songon i? Alai molo menurut pengakuanku yang hati sanubari yang dalam. Olo. Anggo bapakmu sai boto ho? Olo. Andolin Sibuea do. Andolin Sibuea. Memang i do. Ai pendek do roha on. Bah, pokokna sakulitmu do, so sekarang bereng jo. Hamu kan sahera haringo do hamu na dua. Sahera haringo. Sanggelon mangiubuk i. Ai lupa da jago au maniru suara ni binatang. I do te, baen jo suara ni huting. Suara ni huting. Huting. Suara ni huting, suara ni biang, suara ni babi. Huting ma jo, huting. Baen. Huting. I ma. I huting na hapit do i. Baenonku suara ni huting na mana? Huting na lagi pacaran atau wakuncar? Huting na lagi wakuncar. Oke. Oke. Bah. Bah. Ai molo nga pas malleke, na ginjang ma i. Berarti isi ma haroa perdamaian i ate. Isi ma haroa ni banakku. Sai boto ho. Baen jo suara ni siopat, artina pinahallobu. Pinahallobu. Songon ho. Olo. Dang, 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 dang. Ai ho siopat do, ho manang na sidua pat. Dang, molo bereng ho ra hurasa dua dope. Atik ma jo na tonga borngin dope tamba sada. Alai. I pe ingkon na tonga-tonga do. Alai ho menurut angka aha na laho tiap hari hubereng, termasuk do huida karnivora. I do ate. Baen ma jo baen suara pinahan. Suara pinahan lu. Anakna, anakna. Anakna, bege. On ma suara ni pinahan naung apala male. Betul-betul lu pinahan, oh. Baen ma jo pinahan na lagi omak pinahan naung balga tong jantanna nama. Kan pas di mana memang pinahan do kan. Suara ni biang pe huboto do. Iboto ho suara ni biang. Huboto. Baen ma jo biang lagi mengejar huting. Ai lagi seragam. I do ate. Alai gabe suara ni anak ni biang muna boi. Baen ma jo suara ni biang na lagi jinak. Sonari ma jo. Oma ma jo gabe biang na. Baen ma jo suara ni biang. Oke. Asa holan na anakmu gabe biang. Adong do huboto biang. Biang aha? Na jinakan on. Oh. Nga mangarti on biang i Cina, goarna si Jeki. Si Jeki Chan do? Jeki goarna. Jeki Hasiholan. Dang. Jeki. Pokokna nga Jeki. Olo. Jadi on biang i Cina do. Nga mangarti on. Olo. Jadi ro ma nian tu jabu ni Cina on, naeng ma Cina on punya panglong. Olo. Jadi ro ma naeng manuhor pasu. Jeki, mana bapak ina, i ro biang on, mandok ni kamar. Au, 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 na mandok ni kamar. Beh. Malo ma biang. Malo. Jeki, mana ibu ina? Au, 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 ni. Mandok ni kamar. Olo. Lagi ngapain Jeki ina? I ro biang si Jeki on. On ma biang on da ua. Sipasikolahononton do. I ma lan, i ma loma. Sahat tu tingkat tinggi sikolahononton do. Bekkon i do tong. Boi ma ibaenon biang on sakalas do inong. Hea dibereng ho, hea dibereng ho biang ma, molo biang mamereng jolma na mangan. Mangan ma tong bayong. Kan molo naek tu ginjang. janggut i, naik go inna biang on buti. Olo. Turun tangan on, turun. Naik, turun. Jero biang on bah. Nanggo pala si dedekku te holi-holi ninna rohana. Olo. Hiap-hiap on biang on maksudna. Kok molo biang kan hiap-hiap on kaluar dilana. Olo. Pintor ro biang on inna. Ha, lae, ninna lae buang inna sai dedek holi-holi on. Hape sai parrohahon biang on. Ndang marna didabuhon holi-holi on. Sampe habis ma allang bayo on jagal on. Ndang adong didabuhon. Emosi ma biang on. Boi dok. Bagaimana? Biang on. Yang. Jadi na tambaru i na pinahas. Bah. Tong do cerita binatang on. Alai anggo na huceritahon on horbo do. Oh, horbo do na huceritahon on. Jadi au ma sada horbo na tambaru i baroton. Alai huju hian on na hudokkon sian dulu si bue do bapakmu. Oh, lo berarti itu so cerita horbo on. Oke. Iboroton ma sada horbo. Bah, i Tambatan. Pas taon baru. Na naeng on do baen na korban. Babege ma. Hubege do. Jadi lewat ma satruk horbo tong. Ibuan partruk on horbo. Anggo ra 10 ekor on. Jadi mangkatai ma horbo na iboroton na on. Oke. Eda, amanta bona i hamu ate mardalan-dalan taon baru on. Paima jo, dong. Paturu jotik. Mabaling ma. Anian ma amanta suru paturu to. Oh, iya, te. Anggo i lo mone rohana ya. Asa i janggola ho. Bege jo cerita ko. Bang, bang. Eda. Tabona i hamu martaon baru ibuan marmobil-mobil inna horbo na iboroton. Inna horbo. Olo. Ba. Jadi ro ma horbo na i mobil on mangalusi. Eda. Taon baru sonari na laho sehatonna nama hami inna. Jadi di pulu na mardalani to. Apa na naeng sehatonna? Na naeng sehatonna. Oke.